Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Top Near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka Victorium, ka Dukan Kitiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Kibabon kishnong kibadon markap bat kamaujrong. Kidei kishnong kibala ban pentelun ya ki kam shnong kam thau ki jongki da ka bapenmi lengba ki fit. Kawai na kita kishnong kadai ka shnong swear bat ka fit swear. Kadai kawai ni ki fit ka bahe tam ha kini kita. Dailang baka jingpen long feet baka shnong swear kalala ban seng ya ka way ka school shnong kabalatip kum ka village dorbar but ya kanila seng house nem khat khandai spa prapo hundreo ya kani ka school la penyai de ka dorbar shnong swear but ka dorbar shnong ka tip hilut nadong shadong ya ki jinglut jingsep nadu ka tulop jong ki nong hikai hadu ban penbha ya ki yeng school. Ban penya ya kani ka school ka shnong ka ya kendo ya ki babon ki jing hanrei dai tang ka fit ka bala ban penmi pisa bat kumbalong menta lala ban kentiu kardan ya kani ka school syaka higher secondary school. Ya kani ka school hi miseng na ka bor shnong na muswa. Tikat nang mi kisnem ni nang proceed inang kentiu kardan inang kentiu kelas na kelas kisnem. Kami tak kelak poi hidup kelas 12. Kadai baik kebangi sedang baik nak bor yang kesenang. Teban jok ban siu tulok kat ikinong kai ni empat saya ni penyelek dekat fit. Ni pan permission fit, ni fit tu. Jadi penyelek dekat fit kan wangi lak belum tingin pendap beduna. Kan dekat fit hing aku ban batai syai ba. Ni pelong dekat fit dia nak wangi meden khon. Ini don pisah. Ada nyimpan lagi mikpa ke sekolah ke baheru ni hapar khat. Teleng bakan ke fiat pada kiwan di lok kicor. Kiwan Indonesia. Ibu pistol mukti ki jan ki dokidit. Ki husing tu. Kat maratam ngati ki. Fiat jong ka sekolah hingi penlong asing. Kawai jong ni ai ka higher secondary, kawai patha secondary. Marwa kembalong ki nong kai mentar katulok kalau ba rem nong kalau tulok lo la ba ke dor kat kum tangan kum ki kerjan ki la ben kai ni ka dagarit tulok lo ki memwan ni sim ke bai school ro tang ba ka school tu ni ngim sim ke bai school barem kembalong mentar ke bai entry Kabai rung ikna school sans pa marwe namar ni perkhat andangi sim rem than kemud kini ki na baduk tungi ni gondong kinum la rem wan school namar kan rem palat ke school ni seng kenang ke school long ban yarap iki nong song sinong nang kong tai gi marchan marpa ba duna ayo kot kin la ban wan tai school Hagani ka school ki don khat prangut kinong hikai but ki babon ni kini kidai ki basiu tulap hi da kashnong but don pat katto kat ningut ki badai ki nong hikai ad hoc nalor ki nong hikai ki don saarngut ki nong trei ki bakenthop ya uchokidar but cleaner ki staff moti batrei school terus uchokidar yo first staff de don tang cleaner way but uchokidar Nita benbuk pada sibun ngimla ina suya acos di kitu kinong hikai ben le kino kikot kisla ben print kin ada sedang ki application kini kitai kino tes ki happen mi la suya tray extra pat nomor tulop i kiti ada don kam school maintenance don kam ha don kam bukan long ready back
dan aduk ban airong school ki kamera kumno kajit kumno bapak ki ben ki kita ki shop ki kot babun kam ki babun ba ki kam office work ru juga school cing pelut babun. Ini kalau yang kecumi kiba seng ya kini school ni bu kucing kerpat ya ke sekar ni kan perkhat lem yang ni kiba seng school kiba ni kumkinong seng kemudian idon kucing kit-kit ban kentiu jadi melang kesalang hantam kucing nang kucing start kemudian kecuk bomenta dinginnya bek sesor kalong kabae kam ka kasit ru inam yo kacakasa ru inam yo kalau kali ru kalong kebabalok jam blok kali dan ada kesukaan ke perkat kemengi tanya nak don hadu kelas 12 kan nyarap lem gini ka village darbar school swear ba nyarap khamtam tulok bukan khamtam bukan recognize no ikane kelas 11 12 bangila seng mata alai snem ngila ron ngila sem cing yang sinong banang ban siu tulok banang ban penyaji gitu kita kan ban penyaji baik school bat bangin la ban ya compete bat kiwe pat sistem kan ada embiang kat kon ta kepat ni sarkar kan nyarap lem yang ni jadi school ke 4 jo cing si